Hola amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video de las Lupe Aventuras. Estamos esperando el tren navideño, que hoy es su último día. Recorre algunas partes del Comunidad. Acompáñenme a subirme y a conocer el Comunidad. Parada el tren, pero como podéis ver se sube mucha gente. ¿Saben por qué es el último día? Para darle esta zamarra, este país para un pastor de encontrar, voy a buscar, voy a buscar.
Nos vemos.